Urusan sama Polisi. Jangan sampai diperpanjang urusan ini, Pak Bokir. Saya masih menyadarin. Pak Bokir harus insaf dong, Pak Bokir. Gua malu, Nur. Main lagi. Bosan. Karena kewajiban ya mau gak mau. Dia punya rumah gak punya otak. Assalamualaikum. Baik amat suara lu, Nur. Habis gimana sih? Singkat, assalamualaikum. Assalamualaikum. Nenek penjara. Kacau banget lu. Kan gua ngasih salam. Ya ngasih salam. Lambat begitu kayak orang letoy lu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Keluar kalau berani. Ini jangan suka ngajakin ribut dulu. Bukan ngajak ribut. Santai aja. Bokir. Dulu, gua lagi ngitung duit. Iya. Lagi hitung duit. Oke. Keluar lah nih. Kalau nggak keluar, saya yang keluar. Duit mah jangan pakai dihitung. Kiloin aja. Nah, koran. Coba keluar sebentar. Ada urusan penting. Oh, langganan. Emang saya susu, langganan. Pakaiannya kagak ganti-ganti ini juga. Aduh, sian amat ya. Dia kayak gini nih, di Triska mas setiap hari. Cuci. Cucinya kagak. Oke. Ini ada Susu. Ada surat panggilan. Pak Bokir harus menghadap ke restoran. Ke restoran, ke kelurahan. Ke kantoran, ke restoran. Ini ada surat dari Pak RT. Ini hari Pak Bokir suruh ngadep sama Pak RT. Jadi, Ya nggak tahu masalahnya. Ya masalah yang dulu juga. Soalan yang si Otong sama si Mamat. Otong, Mamat. Jadi sampai ada surat panggilan tibang masalah utang tukang ngecat gua nggak bayar gitu. Iya, jangan dikata tibang, itu penting. Kalau orang nggak makan, mati kelaparan, kan Pak Bokir jadi dosa. Ah. Hah? Kalau Pak Bokir sampai Nggak datang. Nggak datang, Pak Bokir bakal berurusan sama Polisi. Polisi. Jangan sampai diperpanjang urusan ini, Pak Bokir. Saya masih menyadarin. Pak Bokir harus insaf dong, Pak Bokir. Ini dari Pak RT. Dari Pak RT. Pak RT sebagai apa sih dia? Itu RT sebagai staf kelurahan. Iya, saya tahu. Masa kudu dia pakai itu mengadain surat panggilan? Karena ini Pak Bokir bader. Hah? Nah sekarang utang itu kalau saya nggak bayar mau ngapa? Ya bisa bertindak. Bisa berurusan oleh polisi. Pak Bokir dianggap apa? Ya, penipu. Pak, sampai kayak dampak lu. Jadi kalau saya sampai nggak bayar masalah ini yang sekecil ini diperpanjang, dilapori ke polisi, ke pengadilan. Apa ini rumah mau ditarik nih? Didorong nih. Garak banget bisa ngomong. Bukannya bisa ngomong, kena kenyataannya Bu Bokir. Ini urusan kalau jangan dilap remeh. Ya, sekarang gini aja. Kenapa? Saya nanti saya datengin. Iya, kalau nggak didatengin, apa perjanjiannya? Pokoknya saya datengin. Jangan tidak. Apa saya kudu datang lagi kemari? Boleh. Wah, jadi setiap hari saya datang kemari ngurusin Bu Bokir aja. Nggak ngurusin orang lain. Begitu kira-kira? Hah? Waduh, gertakannya. Boleh juga gertakan sih. Ya sekarang, Bapak Saudara Ansip pulang aja. Pulang? Nanti saya datang ke sana. Jangan tidak. Pak Bokir kalau nggak datang, awas. Nanti saya yang membodong datang lagi. Datang! Pokoknya, ya. Kenapa? Saya datang ke sana. Saya mau bereskan soal ini kalau sampai dilaporin ke polisi kan saya malu. Saya orang kaya. Nah jelas, mas. seorang kaya sampai kemana gimana pengadilan. Pantes utang segini nggak dibayar. Kan nggak pantas. Nggak pantas. Malu dong. Malu pasti. Lah, ini yang utang siapa? Ya saya. Lah, kok ini ngomelnya ke saya? Ya, saudara di depan saya kok. Bahwasanya nih bakal talang. Bayar nanti ya. Ayo. Ayo. Nggak mau ngopi dulu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dia juga itu. Sesuai janji dia, bangsa 2 menit lagi dia sampai kemari, Pak RT. Bang, saya justru janji dia, Pak. Eh, gue salah ngomong, salah. Belum mari. Ya, katanya Dulu. 10. 10, 10, belas. Bagus loh. Kayak kan jahe begini. Ngerti. Dia tunggu aja sampai sini. Tunggu aja. Lagi dia sampai. Kita Dia paranin. udah janji mau kemari. Dengan sekarang gini, bobokin lu paranin. Assalamualaikum. Bos, pikirnya ah, itu gue orang masuk digertak. Masuk, masuk, Pak Bokir. Emang lagi tunggu-tunggu deh nih. Gini, gini, gini. Coba, coba. Coba kasih dia dulu, Pak Bokir. Coba kali. Wah, yang merasa dirinya miskin minggir. Ya, satu dulu. Pak Bokir dulu. Saya baru sadar sampai. Baru ada yang mau disuruh sono. Duduk, Pak Utang. Pak Utang. Habisnya kamu yang bayar. Pak Bokir duduk, Pak Bokir. Mat, Hah? Semangat tangkring di situ. Jangan tungkrang tangkring dulu loh. Tuh, pindah tuh, Pak. Tuh, geser. Duduk, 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 duduk. Duduk, kali aja. Coba yang bersangkutan. Jadi duduk, Pak Bokir. Jadi kedatangan dia kemari bertiga ini, dia ini lapar. Lapor. Lapor. Lapor mengenai persoalan kerja di rumah Pak Bokir dan Mamat juga ngerjain punya Pak Bokir. Lah, Mamat ngerjain punya Pak Bokir. Salah ngomong dia. Mamat katanya ya udah dandanin punya Pak Bokir, betul? Iya. Bukan itu. Menurut Si Mamat dandanin barangnya Pak Bokir. Salah. Begini, Pak RT. Nih, Pak Bokir, barang nih kerjain Mamat. Iya, yang suka Pak Bokir tekin. Sepeda! Sepeda! Sepeda Pak Bokir dan Mamat. Ini sampai sekarang Emang bener kan? Udah. Minggu belum bayar. Tenang. Tepat dong laporan. Ke satu. Yang pertama adalah bahwa ini Pak Tatang sama anaknya bekerja di rumah Pak Bokir. Di rumah Pak Bokir itu sampai sekarang ini kerjanya sudah selesai, uangnya belum. Apakah benar itu? Nanya aja. Eta. Iya kali. Emang belum sampai duitnya? Duitnya udah belum sampai. Ya udah ngirimin belum? Gue baru mau ngirimin. Ya orang baru mau ngirimin dari tadi lah. Kalau bukan orang kaya gue jebret. Udah. Udah. Belum. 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 Ya belum. Itu. Satu. Mamat juga kan dandan sepeda. Oh, gue bebas. Belum. Belum. Ngomong kuat-kuat amat lu, kayak ngomong orang budek lu. Ya, saya. dia mohon bantuannya kepada saya, datang kemari bukan lapor apa-apa. Mohon bantuannya supaya bisa adalah mengurusin mengenai persoalan kerjaan dia yang belum dibayar gitu, Pak. Iya. Jangan takut, jangan takut. Bayar. Jangan takut dah, hasil ini hari. Mat, Iya, Pak. lu juga mau dibayar. Bayar. Bukan nggak mau dibayar, mau dibayar. Mau di Cuma lambat ya, Pak ya. Cuma lambat gitu aja. Mungkin minggu-minggu ini lah. Minggu ini. Lah. Baik, lagi baik. Kemarin seminggu, seminggu lagi 2 minggu. Ini nambah habis minggu nih, Mak. Iya dah, begitu Pak Naya. Saya mohon diperhatiin lah. Memang ada yang kemarin nganterin surat. Katanya panggilan dari Pak RT kan? Hah? Katanya panggilan dari Pak RT. Betul. Oh, yang nganterin surat ke rumah Pak Bokir? Iya. Ini maksudnya ini mertua saya. Iya, mantap gue Pak Bokir. Iya, ini lagi kita namanya ini jangan urusan gitu, jangan kayak Bapak Haji Omar. Urusan Pak Haji Omar begitu tuh, janji perjanjian kan mau bayar, bayar nggak dibayar. Janji mulu. Janji mulu. Janji tanggal 15 enggak, tanggal 5 juga kagak. Pak Haji Omar orang kunciran. Pasar bengkok, urusannya jelek tuh orang tuh. Iya. Nah, gitu, jangan jelek gitu. Jangan sampai. Dia katanya ngakunya sama pimpinan, ya nggak ngurus orang nggak bisa, apalagi ngurus anak buah bagaimana? Jangan dipulang begitu. Pokoknya begini, memang kesalahan ini saya bisa terima. Asal jangan sampai saya dituntut atau dilaporin ke polisi. Saya malu, saya orang kaya. Ya, malu mah ngunyain tapi ya. Kalau gitu, Iya, duitnya kalau gitu punya malu juga ya Pak ya. Ada dikit. Kayaknya banyak juga Pak malu. Ya ini maaf ini ya Pak, Pak ini Pak Nasib, tolong Pak ya. Iya. Jangan sampai ada kecewa di belakang kalinya. Oh, asal Pak Bokir lunasi sesuai janji Bapak, saya sih nggak jadi masalah. Bisa dong kalau saya minta bantuan sewaktu-waktu. Oh, bisa aja. Gampang. Terima kasih ya. Ya udah Pak ya. Ya, kalau Supaya gitu, saya nggak lama-lama, saya mengambil duit dulu di bank. Nah, jangan ambil duit di bank. Tuh denger duit mah tuh. Nanti Bapak naruh duit di bank dong. Oh.